Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar maa boin, baf báiyain, murubbiyain beggún gom asó buli acá gorir. Musolman kalam onorar bái. Aijja Rohingya LPL channel or mazé de asé onorare, de asé 13 fatar mazé foóñici giyé, alhamdulillah. De asé yar age añára International Atomic Energy Agency r babute de asé nuclear or babute kessú zani loilam. Tóile yala de asé chemical ar de biological weapon or babute, átiyar inor babute zani loiyum. Te aijja de asé 1 tarik, mac 2019. Te onora zedún murubbiyain asó, beggúnore de asé Happy New Year hísabe de asé mubarak zanadar. De asé ekkán noya bosór añárattú goillé goi, fura duniyar mazé zedún insán asé beggúnottú. Hé hísabe incállah bosór ibár mazé añáralla kessú changes añárar koume, murubbiyain de, baf báiyain de, koume, kulale beggúne añára beggúne de asé changes aní faijjum buli ummid gorir, koumor halotor mazé, koumor situation or mazé. Tóile yala añára de asé mani sábba ibár mazé zai, 13 fata ibár mazé. Chemical and biological weapons. Chemical and biological weapons are cheaper and easier to produce than nuclear arms. Chemical edde biological weapons zin asé, de asé mani in ar asán ó banaití, ar hóssa yó nuclear hísabe, nuclear ottu asán banon ar nuclear ottu hóssa. But they can still have horrific effects. Hálike de asé jinis átiyar in beci hótara ódode, beca beci bayanak anjam ókkol foóñsai fare. This was shown in 1988 when Iraq Saddam Hussein used chemical weapon against Kurds in the Iraqi town of Halabja. De asé, e mamala yián de asé dahá diya giyé, mani hoddúr hótara de yián, 1980 st mazé, ze tarikor mazé Saddam Hussein e Iraqottú chemical weapon maijjé, Kurds hóde koum ibáre, de asé Iraqor ekkán town, Halabja hóde yiánor mazé. Killing around 5000 people, 5000 manúic mari félaiye ibár mazé. There are international agreement banning these weapons. Toi zen niki de asé nuclear babute agreement asé, chemical edde biological weapon or babute de asé agreement goijjé duniyaiye. Yiánore ban gorí félaibolla, stop di félaibolla. Ibá mari no faribó hóde jinis yián eriya. Still, there are concerns that inspections do not have enough political backing from powerful countries. Hálike tarfore yiánore mani check goríbolla, de asé zin niki siyasotor mazé zin dec beci doro asé, itara de asé mani back no de, mani héddur support gorí, mani beci support no de, mani inore inspection goron dece dece zaiyóre tuan hóde yiánor mazé. Hálike de asé mani 2003 or mazé de asé Iraqore yiánor bazar diyóre de asé mani ki buli hoile inspect goríbo hoiyóre yiánor bazar diyóre invasion gorí félaiye, yiánore Iraqore kobza gorí félaiye. Tóile de asé añára za chemical weapon and biological weapon or babute zani faijjí, alhamdulillah. Toi añára yala de asé yar age, onora yar age ki ki accíl de hín saito saile de asé onora oinno oinno de asé zin page number buli hoiyóre zin di hín onora sai faribá. Toi híya muntu de asé añára sar muntu zaiyóre añára zani loiyum de intervening in conflict. Conflict hóde híyanor mazé intervene kengori gore, setolla hoijjar mazé diyan dece hoijja der otoba duwa koume hoijja der, ar uggwá koum mazottu kengori goile ebar hóde jinis yián, ar gorile hondilla hóde yiánore añára muntu zani loiyum. Sar mor de asé video mazé. Híyar muntu de asé añára UN intervention Libya mazé goille de ba hondilla gori goille de zani loiyum. Taki añárar koumottu jinis in zorurot hísabe, zettu mazé añárar koumore zulum gorer, añára zani loi faille, de asé incállah de asé koumor báiyainde zani loi faille, ar zetará niki siyasotor mazé interest goró, zetará niki de asé duniyar taallukat koumor azadilla, nizor koumor azadilla interest goró, tóile en koddo dekíle duniya yián añárar loi baza de hísabe ekka, baza asé de hísabe ekka saile de asé báiyainde buzi faribó incállah. Toi eddur mazé rakí video ibá baitta montor de asé incállah sar muntu aró tula diya zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.